quia nu per diu, totum die ferme, domi versor. Parum faciens, scribens nilo minus, cavi delicet est mea pagina patronatoria, in qua nulla mea scripta semper continuo publicantur. Cavi delicet est munere fungi, mihi non videtur, videtur otiari. Scribo, cogito, recogito, est optima aestas. A tempore quo versor hic incivitatibus foederatis, est optima aestas. Cogito et recogito, cogito et recogito, memorias meas priscas. Et nun quodo vobis narrare, anecdotum stultulum. Difficile mihi fuit facere hanc pellicula, quia non possum invenire quiam narrativam quae arrideat. Praesertim mihi, secundum, vobis. Dicamus, mane exper rectus eram, ab avo meo, Franco, ille iam dudum loque batur te hac piscatione. Volebat piscari in lacu urbitellano, in loco pisculento praecipuo, et ergo iam petiverat auxilium ab amico. Ille habebat cumbam, et ergo mane paratus erat ferre me et avum ad locum. Iam dictum. Amicus erat non bono animo, non videbatur nos libenter ferre. Nihil hominus ferebat quia avus erat valde persuasivus, et iterum, iterumque, semel atque iterum, petebat, homines postulabat auxilium. Ergo profecti sumus, e nauaculos qualido, lacus urbitellani, non erat portus, erat nauaculum. Et nunc incipio dicens fuisse mirum, me in hac uectione coepisse discernere oculis parvum litus in lacu urbitellano, aqua ibi est immunda, foetida, nemo vere utitur lacu pro vacationibus aestivis uteat natatum, nemo iam olim oliorum videlicet, sed illo tempore cum essem septem annorum anno bis millesimo secundo iam nemo natabat in lacu, hoc erat de quo persuasus videbar, sed vidi litus parvum et ibi erant balneatores, erant homines qui natabant, erant homines qui apricabantur, erat mirissimum videre hoc. Etiam quia umbracula fixerunt in arena, videbantur prorsus homines qui vacatione aestiva plane fruebantur in litore quodam, sed erat aqua sordidissima. Accedens vidi vectus cumba videlicet, vidi eos homines esse valdemiros. Valdemiros erant
Aliquantum sordidi, aliquantum insoliti, facie, qualde extranea possumus dicere. Et non videbatur mihi bonum consilium piscari illic. Abus meus piscabatur, et dixit mihi: Alexi, tu potes natare, tu potes nare, poteris. Erat aqua foetida, sed septemannorum puer flocci facit, etiam mei sobrini in Oklahoma flocci pendunt, utrum aqua sit munda an in munda, dum natant in lacunis illis turbidissimis Oklahomanis. Ergo natabam, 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 vere diuque aus volebat piscari, et amicus illic, taedio officiebatur praesertim. Quod factum est, dende, laesus suum, pede, quia erat lagena fracta in fundo lacus, et a quest valde humilis illic, ego ambulabam, nabam, et vitrum me laesit satis multum. Dende nihil erat, etiam qui aqua salsa licet immunda, me medicavi, nihil hominus, dende erat tempus redie, rediuimus. Et ego nunquam amplius audivi de hoc litore. Et quotiescunque loquor de hoc litore cum quodam urbite illano, dicit se plane nunquam audivisse. Arcanum est litoris lacustris. Nunc volo dicere brevem sententiam, brevem, volo facere pauca verba ante finem. Si quid quod dico non placet, si putatis me heterodoxum, ego flocci facio quia nunquam curavi habere multos fautores, magnam turbam, si putatis me dicere res quae videntur non dicendae. Qual è te?